Update hini ngay-an nga akon giputos-putos nga tuna ha cellophane. Adi na siya, guys, update san akon mga giputos-putos nga tuna ha cellophane. Iton ba nagbi-video ka kay mag-reels ka, adi hin bida-bida, aw, ikaw, apil ka sa akon reels yana kay malabad ka. Adi na siya, guys, natamnan namon hin okra, namunga na hiya. Makararbisay na kami, makatilaw-tilaw na gud kami san amon pinagpawisan. Akon huna nga diri ito siya magtutuhay dida pamunga kay nanarag man iton nga malain an iya postura, aw, kay ginabunuhan la namon, baga nag-usay man. Pag may tinani, may aanihin, ika nga. An pinakasyahan nga bunga, nagurang naman ngay-an pagkuhaan nakon. Pagod kita, an it imo bunsaran, ano nga may-ada ka mga tanom naman la, kahit papaano may-ada ka mahurharbisay. Adi liwat hin amon alugbati, diri kami maaram kon hain sini it iya direksyon pagtuyok, kay pinangugsokan na la namton dahin saraw. May-ada gihapon kami tarong, ambot ano nga naurhi man inin ira panubo liwat. Diri pa gud pantay nga panagko ka, baga may-ada pala kakaulbo pala, may-ada liwat baga dako na hapit na liwat bumunga. May-ada gihapon kami usa ka puno nga yaman, papadamuon pa namon iton bago namon gamiton. May-ada gihapon kami duha ka puno nga marigoso. Iton waray pa ngani makakatay ngadto sa it iya balay-balayan, pero namunga na. Ay, paano liwat kasi hamubo man unta an nag-ayad, pero an iya ginhimo nga balay-balayan kay mas taas pa liwat ha iya. Amo na ini it bunga hit akon cute nga ampalaya. An may-ada gihapon kami didi duha ka puno nga sili, pero iya buyag gamay la it lawas, pero damo it bunga. Ano pa hiton buyag, diri na nimo ito paralito sa merkado, libre na. Free shout out ngay-an kita sa gusto magpa-shout out.